alihi wa sahbihi wa sallim. Nah, dah. Lepah tu kito duk bicaro masalah ore tino mari haid, mako hare di atah paro pue sakni tu apo perkaro weh? Uloh yang pertamo hare ore tino mari haid tu gapo dio hare atah dio? Yang duo? Yang tigo? Yang keempat? Yang kelimo? Yang keene? Baco Qure kosak. Yo, kosak Qure. Kalu yo kosak lain pado Qure, kosak zikir buleh dok? Yang ketujuh. Yang kelape. Piyo tolok ni tak leh ni, tak leh tolok ni piyo? Lelaki yo, suami yo. Lepah tu dah yang kesemile. Kalu dale sejik sekiro tak dok jale. Kalu jale ado, hare dok yo masuk sejik? Yang 10. Gapo bersedak-sedak di mano? Di antaro pusat ngan lutut. Nah, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Kito gi sekali lagi dah caronyo, masalahnyo dah. Asbabut tayammumi ialah asbab-asbab bagi tayammum. Asbab jamak pado sababun. Nah, asbabun date atah wazan jamak qillah. Asbabun, tando lu puak panda tagi terlupo nok royak pulo tu. Asbabun dikatokan asbab date atah wazan jamak qillah. Ha, mufrad dio bunyi sababun. Asbabun date atah wazan af'alun. Mako jamak qillah kito royak doh bilange mula daripado mano start permulae pado 3 sapa 10. Ha, mako asbabun date atah wazan af'alun. Kerano Alfiyah kato af'ilatun af'alu summa fi'la af'alun. Asbabun jamak qillah. Ha, mufrad dio sababun. Kerano puak musannif kito guno lafaz ni, ha, guno ngan gapo jamak qillah, ha, tak dok guno ngan jamak kasrah, ha, kerano ore panggil sabab-sabab punco kito tayamum, dio tak lebih pado 10, tigo sajo, tigo juo. Mako soh ibarat denge jamak qillah, tulih molek. Asbabut tayammumi, bermulo segalo sabab-sabab dan punco-punco dan kih buleh kito tayamum. Asbabut tayammumi. Ha, khabarnyo salasatun, ialah ado tigo. La rabi'a laha. Tiado jenih yang keempat baginyo bagi sebab tayamum. Tigo ni sajo. Ha, deh. Makno tigo sajo asbab bagi kito buleh tayamum. Mano? Pertamo, salasatun faqdul ma'i badalul ba'di minal kulli pado salasatun nok tafsirkan salasah. Gapo kato tigo tu? Ha, faqdul ma. Ataupun kito pakai khabar mubtada mahzuf takdir, ai ahaduha, bermulo salah satunyo, salah satu daripado salasah, daripado punco sebab buleh tayamum sakni tu, faqdul ma'i, ialah terlupo ai. Tak dok ai. Ha, deh, tak dok ai. Kama dio moh kito ni baso pun payoh sikit nok tak dok ai, sebab moh kito ni ai banyok. Jadi kayo ai. Kalu kito gi negeri Arab, kito napok lah kalu kito jale di pade pasir, supo kito duk di Tabuk nok gi Madinoh, Madinoh nok gi Mekoh tu, ore panggil ai tu yo payoh. Mako ketiko tu kito gi buko peli pun tak dok. Ha, kito buko dale berming pun tak dok, ai putuh. Mako ai putuh tak dok, pah kito nok semaye jugok, pah nok wak mano? Waktu semaye pun sudoh masuk, lagi pulok takhir pun takhir, cari ai pun tak temung deh. Mako ore panggil adamul ma ataupun faqdul ma, ini salah satu punco yang kito buleh tayamum ado. Tayamum tu lagu mano? Ha, yakni kito ambik tanoh. Nah, negeri Arab mudoh yo pasir sajo. Lepah tu kito pilih pasir ataupun tanoh, muko tanoh tu. Ambik muko tanoh, kito buh dale bekah, buh dale tah ataupun dale rengka. Ha, buh dale tu kito tepuk. Nah, pah situ. Ha, mako dah tu syarat yo tu. Ha, tu asbabnyo. Asbab bagi kato buleh tayamum ialah sebabnyo tak dok ai. Lepah tu kito ambik tanoh, muko tanoh tu mai buh dale tah, dale rengka, mako kito ambik tange kito mulo-mulo sekali. Nah, tanoh tu keno cuci lagi ka date, keno cuci, keno bersih, jange capur ngan najih, jange capur ngan ganung, jange capur ngan tebung. Ha, mako buleh kito wak tayamum. Buh dale rengka, mako rukun tayamum mulo-mulo sekali kito tepuk. Nah, pah, tepuk. Ha, lepah tu kito letak dah, kito sapu. Sajo aku bertayamum kerano nok memperharus fardu semaye. Lillahi ta'ala, kerano Allah, tepuk deh. Sapuh muko. Pah tu nok sapuh tarik duo, ha, tak gi deh. Pah tu gi gapo? Gi tepuk pulok kali keduo, ha, sapuh tange. Ha, sapuh tange deh. Sapuh lek ni. Ha, tengok. Faqdul ma. Wal maradu, dan pulok sakit sebab buleh tayamum air doh. Ha, ni masalah air doh weh dah. Wal maradu ni air doh. Tapi bomo kato dengan sebab mung tu deme kuak doh ni seperti deme pelu ataupun deme panah dale, tak leh keno air. Bomo kato mung nok keno air tak leh. Depo bilo keno air, penyakit mung sak ni tu lambat sembuh. Wak dah. Ha, sebab sakit, apabilo gi keno air, takutnyo mengelok air, lagi pulok takut panah masuk dale, membawa pada jadi pelu, takut jadi kuak deme ataupun payoh hinggo deme. Ha, mako ketiko ni ore yang deme buleh jugo yo nok guno tayamum walaupun ketiko ni air doh, tapi dengan sebab yo sakit, deme pelu, deme panah dale, tak leh guno air. Mako buleh jugo dio nok tayamum. Ha, deh. Duo sebab sakit deme pelu. Ataupun wal ihtiyaju ilaihi, dan berhajatlah kepadonyo, kepado air. Ha, duo sak ni tu air doh, tapi berhajat pado air sak ni tu li atsyi hayawanin muhtaramin, kerano nok menghilangkan dahgo. Wak itu, tulis itu. Kerano nok menghilangkan dahgo akan binatang yang dimulio dan dihormati akan dio, seperti uto, seperti masalah kambing, ha, seperti ke uto kito atau kudo. Misalnyo kito jale ngan uto. Ha, negeri Arab napoklah jale ngan uto, jale ngan kudo zame dulu ataupun zame lo ni. Ado ore duk jale ngan uto, jale ngan hima. Mako ketiko ni air doh, tapi air ketiko ni kalu kito gi guno wak ambik air semaye ataupun ambik wuduk, mako tak cukup nok wi air kepado uto duk jale kali kito, kito jauh ngapo? Ha, ore panggil kenderae kito sak ni tu, ha, dale perniagoe guno uto. Kemudi ni uto tu ore panggil binate hayawan ni muhtaram, binate yang dihormati. Mako binate dihormati ni, makno kato kalu kito gi guno air ambik air semaye, mako tak cukup untuk minum bagi uto, minum bagi kudo, mako ketiko ni kito tayamum. Kerano apo? Air doh. Tapi kalu gi guno wak ambik air semaye, tak cukup bagi uto nok minum, ataupun dahgo bagi nok kudo kito nok minum, mako ketiko ni perharus jugo kito sak ni tayamum. Ngak molek. Ha. Demo masalah yang pertamo, tak ado air betul-betul. Masalah yang keduo, yang tigo, ado air. Ha, yang tigo, kito tahu yang keduo, yang tigo, hok yang keduonyo, nah, kito tahu yang pertamo tak ado air betul-betul. Cari air, bahas air, caro air tak ado. Ataupun ado air. Ha, demo tolek sano nu, sano rumoh mu, sano kebun mu, sak ni tu ado air. Tapi di situ kalu mu gi sak ni tu ado binate yang buah, membinasokan diri engkau, ha, tak leh. Ha, air doh menepati sepo tak ado. Hok ni air doh, tapi kerano sakit, mako guno tayamum, tinggalkan air. Yang ketigo, masalah ketigo ado air jugo, tapi air ni guno untuk nok wi minum, hile dahgo bagi binate yang muhtaram seperti uto, kudo. Ha, tengok. Wa ghairul muhtarami. Tubik mano wa ghairul muhtarami? Yo tubik daripado hayawanin muhtaram. Binate hok yang dihormat ni, nok royak kato Allah Taala izin. Tiko ni kalu kito tok se ambik air semaye pun buleh. Tinggal air, tangguh air untuk binate yang dihormat. Seperti binatang ternakan uto, kudo, kambing, lembu, buleh. Ha, kito tok se ambik air semaye. Tangguh air tu untuk binate yang dihormati. Kudo, lembu, ataupun kuba, ataupun pado kambing. Ni ore panggil binate yang muhtaram. Pah yo tubik pado muhtaram, wa ghairul muhtarami. Ha, tu ore panggil waw istinafun lil bayan, jawabu amma yuqal. Ore panggil istinaf lil bayan kerano nok jawab pado soale ore tanyo. Hei musannif, pah tu binate lagu mano, ore peseng mano, bendo lagu mano tak diihtiram? Ha, musannif nok jawab, wa ghairul muhtarami, dan bermulo ore ataupun perkaro, ha, yang tidok keno ihtiram. Kito tak dok keno ihtiram, tak dok keno hormati, tak dok keno muliai, tak dok keno membesari. Ha, tu makno wa ghairul muhtarami tubik pado لعطش حيوان محترم, tubiknyo binate tak ihtiram, ataupun ore dan manusio yang tidak dihormati. Ore ni kito tak ado keno hormat. Mano? ستة. Ha, iyolah ado ni. Ni perkaro ore, manusio, ataupun suatu kito tak ado keno muliai. Mano? ستة ni. Mano ni? Ha, nok baye, nok menyato. تارك الصلاة. Ha, أحدها, takdir itu apo? Bermulo saloh satu daripadonyo, daripado ستة, تارك الصلاة, iyolah ore yang tinggal semaye. Ha, tulih kito. تارك الصلاة, yang pertamonyo, orang yang meninggalkan semaye. Ore meninggalke solat. Ore ni tak wajib kito ihtiram. Kalu kito ado make ni, yo tak ado make ni, kito tak ado keno wi. Sebab tulah kalu kito nego kayo, nego besar sikit gi, ore tak semaye, walaupun yo fakir, walau yo miskin, tak sunat kito wi zakat ke dio. Kerano apo? Ha, kito keno tengok zakat kito nok bayar tu. Zakat kito nok wi tu, kito tengok hok kito nok wi fakir miskin tu yo semaye ke dak. Kalu yo fakir doh, yo miskin doh, nyanyo dio, tapi yo tak semaye. Tuhe kato mung tak dok wajib, mung tak dok pasti keno hormat pado dio kerano yo tak jago titoh Allah, yakni as-solah. Tak? Ore ni tak dok kito keno ihtiram. Kerano ulamo dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebdo katonyo ore tak semaye ni nok duk sekali tak leh. Kalu duk dale rumoh sekali, Nabi suruh ambak tubik. Ha ni. Kalu anok kito tak semaye sikit gi, kito nok wi ambak tubik dale rumoh kito. Ingat apo ni? Anok kito, menatu kito, hok tak semaye, kito keno becek. Kerano apo? Ore tak semaye tu hari-hari malaikat kutuk. Hari-hari malaikat laknat. Hari-hari malaikat murko. Pah tu misal kito kato piye maso uje turun bra, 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 bra atah perabung. Mako Nabi sebut dale hadis, dale rumoh tu ado ore tak semaye. Mako air huje hok mari langit tu cuci bersih, tapi gi turun atah perabung tak semaye, air huje tu jadi najis lebih pado anjing dan babi lagi, wal iyazubillah. Ha, teruk weh. Ha, sebab tu dio dale keluargo kito doh tak semaye, kito keno raso berat hati ni. Lare royak, mu tak leh duk ngan aku doh. Mu gi duk suku, ha, aku royak doh di mu suruh semaye, mu tak mau semaye. Tosoh duk ngan aku, aku takut Tuhe murko. Sebab mu ni satu binate ataupun satu perkaro, satu ore yang tak dihormatkan oleh syarak. Ore ni kito nok ambak tok soh jamu nasi, walaupun yo lapar lah ni kito tok soh jamu, tak ado apo. Tak berdoso weh. Ha, dah yang pertamo ore tinggal semaye. Yang keduo, والزاني, dan orang yang berzina. Ha, tak dok kiro lah yang berzina tu laki-laki ko, tapi sini yo royak denge jate ni. الزاني, lelaki. Tapi ore panggil ore laki-laki ni, ore panggil taglib, apo? Aghlabiyah. Nok membenarkan para pue yang zina, yang muhsanah pun masalah ni jugo buat itu. والزاني, ore ni laki-laki yang berzina. Mako ore panggil taglib ataupun aghlabiyah. Masuk wah lafaz ni ore panggil benar lafaz laki-laki, mako masuk para pue tu ore panggil ghalabiyah ataupun taglib. Ha, nok benar lafaz laki-laki, mako termasuk wah lafaz laki-laki, yakni para pue yang pernah zina ataupun yo pernah nikoh kawin, kecak doh woti ngan raso woti nikoh yang sah. Wak itu. والزاني, dan orang yang berzina. Yang berzina mano? المحصن. Yang dipeliharo akan dio, akan الزاني. Makno gano? Ha, tulih luar. Yakni ore ni, ore zina ni, المحصن, yang dipeliharo, dijago akan dio daripado berzina. Makno kato ore ni, dio pernoh kecak dan raso woti jimok denge nikoh yang sahih. Yo pernoh bining doh. Pah tu yo bining tu nikoh yang sahih doh. Akad nikoh aku terimo akan nikohnyo denge isi kawin yang banyok tersebut. Yo menikoh buleh anok, gi berzina puok doh weh. Ha, mako ni ore panggil الزاني المحصن, mako kito tak dok keno hormat gak dio. Sebab ore zina teruk tak teruk, sebab tu Tuhe tak dok suruh kito hormat. Nabi tak dok suruh hormat. Ore mano yo berzina pak deh, malaikat katuk jale rezeki ambik daripado bumi, suk langit yang tujuh. Ha, ni sebab tu ye hino ni, sebab tu ore panggil kito tak dok keno hormat kepado ore zina, hok pernoh bining, hok pernoh belaki, kecak raso nikoh raso wati denge nikoh sahih, gi berzina lagi. Mako ore ni malaikat katuk, dale hadis kato katuk ni rezeki yo. Ambik daripado bumi, malaikat likung, likung, likung sapa langit yang tujuh, rezeki yo payoh. Satu. Yang keduo, benih yo, nasab yo, keturun ni punoh tujuh lapih se. Ha, sebab tu tok wajib kito ihtiram, dio saloh satu daripado ore dan binate tok wajib kito menghormati dan ihtiramke dio. Ha, duo. Yang ketigo, wal murtaddu. Ha, ni tok wajib kito ihtiram jugo. Ha, mako tok pasti kito keno hormat gak mano. Wal murtaddu, ore jatuh ugamo. Asal dio ore Isle mace kito ore Melayu, pah tu gi bining nge siye muallafah. Ha, duk nge siye lamo kelamo, dulu tak dok pakai luar kain sapok, lamo pakai luar kain sapok. Dulu tok raso cocok sube, lamo cocok sube. Mulo tu tok make babi, pah tu make babi. Jatuh ugamo weh. Apobilo jatuh ugamo, ore ni apobilo yo mati, ulamo katonyo, buleh kito cice-cice daging yo, kito lepa wi anying make, wi dawa, wi kambing make. Oh, yo tok ihtiram saro tu. Ha, sebab tu waliyazubillah, jago deh. Ha, jago kito ni, mitok Allah Taala jauhlah kito daripado jatuh murtad. Sebab tu di hari ni deh banyok sangak dale negeri kito jatuh murtad. Malaysia tu dale setahun-setahun tu jatuh murtad tu 200, 300, 400 ore. Deh, dale negeri Siye kito ni pun ado. Ore Melayu kito di Taning, deh, gi duk belaki nge Siye, mako jadi Siye. Ore jate gi bining nge Siye, jadi Siye. Kade-kade setengoh ado kak rumoh kito ni. Bining yo Siye, pah yo cera lah bini tuo yo, yo bining nge Siye. Pah Siye tak dok masuk Melayu, tak dok masuk Isle. Duk nge Siye itu. Ha, tok tuo pun Siye, tok tuo jate pun Siye, adik-beradik pun Siye, bini pun Siye, tak masuk Melayu. Duk buleh weh. Waliyazubillah. Duk lagu mano weh? Pah lamo-lamo kito duk lagu tu, duk lagu tu, lamo jatuh murtad. Mako ore murtad pun tok wajib kito ihtiram. Saloh satu pado binate yang tok wajib kito muhtaram ataupun diihtiramkan akan dio. Ha, deh. Yang tigo, yang keempat, wal kafirul harbi. Yakni kafir harbi. Apo kafir harbi? Ha, deh. Kafir harbi, yakni kafir yang duk pere denge ore Isle. Atau al-harbiyu, yakni kafir yang duduk pere lah iyo, yang bahaso pere iyo dan zolim iyo kepado Isle. Kito buh seperti puok Israel duk bunuh kepado ore Gaza ataupun ore Palestin. Mako kafir ni, tok kafir yo millatun wahidah. Yahudi dikato kafir, Isra gapo, Kristian dikato kafir, Buddha dikato kafir, semboh berhalo wasani dikato kafir, Majusi kato kafir. Pah la ni kito tengok kafir harbi nah. Ha, mudoh-mudoh tengok la ni Israel. Duk hatekan ore apo? Ha, duk hatekan ore Gaza, ore Palestin nyanyo deh. Ha, tengok male tu. Bode yo piyo poso ni, yo wak halu doh. Doh sebut piyo poso, yo puok yo ni kaji yang baco kitab yo, yo kato kalu kito bunuh ore Isle dale bule poso ni, kito pahalo besa. Supo kito bunuh cicok, cicok puok kito ni, kito ambik cicok doh, kito gode ataupun bidah cicok. Poh. Mapuh sekaligus. Ha, tok apo kito gembah, bah, buleh satu pahalo. Mako akidoh bagi Yahudi, yo bunuh ore Isle di dale bule Ramadan, yo pahalo besa. Lebih-lebih lagi 10 akhir. Ha, sebab tu yo nok gode ore Isle male yo gode. Gode ore tino duk, oh, Allahu Akbar, Allah, duk maye terawih. Ha, demo gode pukul, gode ore Isle. Pah la ni ore Yahudi, yo nok perabihkan masalah benih ore Israel gapo, ore di Palestin tu nok wi habih benih Isle. Yo bunuh ore tino, yo bunuh budok deh. Pah la ni ore Isle hok yang ado di Gaza deh, tak dok make, tak dok pelito. Tapi mereko tu Quran duk tange sokmo. Deh. Ore Gaza. Ha, sebab tu kito keno doa pado sedaro kito, Allahumma ansur ikhwanana fi Filistin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filistin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filistin. Bi'aunillah, dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Taala. Pelito tak dok, air tak dok, make ni. Pah tu mereko nok cerito tok esok nok make po-po kito tak leh. Kito esok make tom yam weh. Isok nok make sup weh, isok nok make pak. Kito buleh cerito. Mereko takdok nok cerito. Nok cerito tak leh, make ni takdok mulo lagi doh. Air takdok, rumoh takdok, duk di tengoh-tengoh batu. Ni sapo dio? Ni kafir harbi duk bunuh mereko. Sapo dio? Israel. Ha, kafir ni tak wajib kito ihtiramkan akan mereko. Tapi ore Gaza duk le gelak-gelak pun wak Quran, baco le liling-liling duk baco Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Baco Quran, maye tarawih pun le gelak. Maye tarawih pelito gah deh. Bo supo tak supo kito ado pelito ไฟฟ้า, ado pelito Riyah, ado pelito mace-mace kito ni. Mereko pelito takdok, duk le gelak deh. Duk nge Quran. Pege Quran samo budok-budok pun deh. Ha, hari tu tengoknyo, dio mau tabur nasi. Tabur nasi. Nah, pakak kutik lah budok-budok make nasi nge pasir tik beleh-beleh. Tak belah pado mereko. Nok make nasi takdok, kutik nasi ado mau tabur tu deh. Capur nge najih, capur nge tanoh, capur nge pasir, kutik nasi make. Kito tak apo tange tu wak ni. Deh. Ha, kito keno berdoa banyok kepado mereko, mitok wi selamat mereko, mitok Tuhe bagi rezeki mereko sebanyok-banyok. Amin. Amin. Allahu Akbar. Nah, ha, kafir harbi. والكلب العقور. Dio baco le Arab aqur, tapi sini baco al-uqur. Nah, uqur di atah wazan fu'ul ataupun baco aqur di atah wazan fa'ul. Gapo? Binate ataupun satu perkaro yang kelimo tak wajib kito ihtiram. Gapo? والكلب العقور, yakni hanying yang bekaing deh, hanying sepuh hanying gilo tu. Oh, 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 deh, hanying gilo. Ha, deh, hanying bekaing kito lalu kato rekeh. Ni pun tak wajib kito ihtiram. Hanying bekaing weh. Hanying hite, oleh ke hanying hite bekaing kito lalu ke Mesir ke, lalu dulu rumoh ereng tu. Ore panggil ereng lagu katok. Hanying hite malah kato apo tu lalu. Pak tu dio tengok, pak dio tak kena ke. Huk, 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 lopak nok kikir, lopak nok kekoh buat betih. Mako hanying yang bekaing, supo denge hanying gilo, mako tak wajib kito ihtiram. Tapi kalu lain pado ni hanying biaso, takdok bekaing gapo, kito nok bunuh dio tak leh nah. Nok gode, nok wak ikut wak raso hanying ni tok sepak, nok kamu hidup tak leh. Ha, sebab dio binate yang muhtaram jugo. Walaupun dio hanying, tapi kalu hanying tu bekaing, kekoh ore semato, kikir perut betih, hok ning tak wajib kito ihtiram. Ha, sebab tu kalu kito jupo denge hanying bekaing-bekaing, kito tanyo, buleh tu, hu, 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 hanying ya. Kito kato, "Assalamualaikum ya Kitmir." Kito kato itu. Kalu dio hunga mari, lopak mari, ataupun dio jumo mari kito, nok kikir kito, kekoh buat kito, "Assalamualaikum ya Kitmir." Dio berhenti. Sebab Kitmir ni rajo hanying. Kitmir ni Tuhe buh dale syurgo. Sebab Kitmir ni dio jago Ashabul Kahfi. Tengok Ashabul Kahfi ke? Deh. Puok-puok rajo yang zolim. Ado ceritonyo, deh, rajo zolim tu mari kontak dio, likung guo. Ha, likung guo. Deh, likung guo ado hanying seko duk depe pitu guo. Hok Tuhe kato, "ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا," gapo? "تسعا." Kemudian, "ولبثوا في كهفهم 300 سنين." Dan mendiami mereko, duduk mereko dale guo tu 300 tahun. Ha, dan "وازدادوا تسعا," dan lebih pado 300 tahun. Pah tu rajo ni dio tahu tu puok Ashabul Kahfi semile ore ni, ataupun lape ore ni, Mik Salmina, Tamlikha, Martuna ni duduk dale guo. Puok rajo-rajo mari nge kontak dio, nge tentero rama, mari duk depe pitu guo. Mulo-mulo tentero masuk tigo ore. Masuk tigo ore tu deh. Masuk gi tengok puok ni duk lah mano. Nok masuk igak puok ni. Masuk igak tu denga soro Quran, denga kalamullah bunyi dale tu. Ha, bunyi nah. Ha, bunyi kato, "ولبثوا في كهفهم 300 سنين." Denga soro tu. Lari tu buat jadi gilo. Ha, deh. Woi, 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 tak tahu takut deh. Jadi gilo. Masuk pulok kumpule keduo. Tubik jadi gilo mace tu gak. Rajo masuk sendiri. Ha, rajo masuk dale guo sendiri nok igak puok ni. Tubik mai rajo pun jadi na, na, na. Ha, na, na, na. Pah tu, puok tentero tu nah, "يا أصحاب الفضيلة. Hei rajo, mung jadi lagu mano ni?" Wah, jadi saser, jadi gilo, jadi punoh aka. Ha, sebab apo? Sebab mereko itu dikato auliyaillah, dikatokan wali-waliyullah. Kemudian Allah sendiri jago mereka hok Tuhan katanya, "Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Ha, hok ni sebab tu sapo yang ingat namo Ashabul Kahfi, gi ngapo ingat, tengok lah tafsir. Miksalmina, Tamlikha, Martunas, Nainunas, orang ni ngapo ingat. Umoh yo tak make dio pi. Pah tu lo tulih di pitu umoh. Umoh tu orang curi nok masuk tak leh. Kalu masuk nok tubik tak leh. Umoh tak terbakar di api, orang curi nok masuk tak leh. Ha, ngapo ingat? Miksalmina, Tamlikha, Martunas, Nainunas, Saribunas, Zunuwanas. Ha ni. Puok namo-namo ni. Pah tu hujung, Kitmit, Rayyan, Raihan. Kato setengoh, Rayyan, Raihan. Setengoh daripado namo Ashabul Kahfi. Ha, deh. Hanying yang bekain tak wajib kito ihtiram. Wal khinziru, dan hanying. Pah tu wal khinzir, dan babi. Ha, babi tak wajib. Kau orang panggil apo? Binate yang tak wajib kito mulio. Babi hok bucung panje. Pah tu babi tu ado babi, ha, babi kapung, ado babi hute. Babi hute duk dale hute. Pah tu piyo demo gapo, demo te jiding. Mako demo bede atah palo, yo nok murih. Dah nok murih tu sodok bih. Oh, wah, sodok bih. Tak iko pak ubi tak weh. Sodok bih, deh dio sek. Ha, babi hute. Pah tu babi hute yo puok-puok sie nok pado sumbu tu. Sumbu babi hute ketiko yo masuk mandi le carok ah. Nah, sebab tu demo pakai bok gapo sumbu babi tu bede tak asal. Sebab tuo babi, palo babi hute duk dale hute tu, yo tiko yo nok mandi, yo pecak sumbu yo, yo tok di atah batu, yo turun mandi. Pah tu ore nok curi nanti yo mandi tu. Ha, tapi kalu demo curi tu kalu tak ade, yo sodok, yo hambak ah. Sebab ore panggil sumbu yo puok sie duk pakai, kito nok pakai, tapi ore kito ado gok pakai. Kerano nok wi demo bede tak masuk pakai sumbu babi. Pah tu maye soh. Tak ado keno kecek tak soh di awal kito maye yo. Pah nok maye tapi bede tak masuk lah. Sebab sumbu babi, apabilo duk di babi, bede tak masuk. Babi tu bede tak masuk. Hok tuo babi, rajo babi duk dale hute, demo bede tak masuk. Sebab sumbu yo. Pah tu ore kito gi ambik sumbu babi pakai. Pah semaye soh dak? Jawab kato tak soh maye bagi seore sebab dio pakai bendo najih. Babi ni alio najih. Diri dio panggil najih ain ni. Alio dio, kulit dio, isi dio, kuku dio, rambut dio, bulu semuo najih. Ha ni, perkaro ni ore panggil binate ataupun perkaro tok wajib kito ihtiram. Yang pertamo, gapo dio? Yang pertamo ore tinggal semaye teruk, puok tinggal semaye ni, Allahu Akbar. Nah, tak wajib kito ihtiram, tak ado keno besaing. Tak ado keno duk tawa nasi, tak ado keno duk tawa air, tak ado keno duk tawa apo ore tak semaye. Yang keduo ore zina, tak ado keno nok tawa gak. Yo lalu ko mai tak soh duk tawa, tak soh duk hormat ke, hormat walaupun napok sesok, napok susoh pun, tapi yo berzina. Tak ado wajib kito hormat dio. Wak tak tahu ha seni. Deh, tak soh duk tawa air, tak soh tawa masuk umoh lah. Yang ketigo, ore gapo? Yakni daripado ore jatuh ugamo, ore murtad, tak ado keno tawa nasi jugok dari umoh kito. Kalu lalu ko umoh kito pun tak ado keno tawa, tak ado keno hormat, tawa air ke gapo dak. Yang kepak, kape harbi. Kape duk kenak, wak kenak kepado ore Isle, duk zolim Isle, ha, supo ore Israel. Yang kene, hanying bekain, hanying gilo. Ha, tak wajib kito ihtiram. Yang kene babi weh. Ha, tengok lagi. Tu dio. Syurutut tayammumi, bermula syarat-syarat bagi tayamum. Kito gi sikit lagi. Syarat bagi tayamum gapo dio? Syarat tayamum ni. Ha, syarat, bermula segalo syarat-syarat bagi tayamum. Tapi yo buke diri tayamum. Satu perkaro yang berhubung kait nok soh tayamum. Wak itu. Apo makno syarat-syarat tayamum? Yakni segalo perkaro yang duk hubung kait dengan tayamum, nok soh bagi tayamum. Nok soh tayamum ni keno adonyo. Nok soh tayamum keno sabitnyo. Nok soh tayamum keno besakut ngan dio. Gapo dio? Asyaratun. Ialah ado 10. Rati mula ibarat tu. Mano kato 10 daripado syarat-syarat tayamum? Ayyakuna, bahawaso adolah ia syarat pertamo. Asy-syartul awal, ayyakuna, bahawaso adolah ia at-tayammum biturabin, dengan tanoh, yakni dengan muko tanoh. Hak Tuhe kato, fatayammamu sa'ida. Mako hendok tayamumlah oleh kamu, akan dengan tanoh yang naik. Mano? Hok yang ternaik pado tanoh, yakni daripado debu tu. Ataupun daripado muko tanoh tu. Buke guno korek dale dok, muko tanoh tu. Fatayammamu sa'ida, bertayamum oleh kamu dengan tanoh hok debu tu, hok duk naik tu. Apabilo angin mari peru tu, bung naik. Ha, deh, pasir ataupun tanoh hok beloh atah tu. Makno dio syarat bagi nok soh tayamum keno pakai tanoh hok beloh atah, tanoh hok yang berdebu. Ha, keno debu. Kalu tanoh seluk tok leh. Tanoh seluk tok leh nok wak tayamum. Nok tanoh yang berdebu. Wak itu. Biturab, yakni gapo turab? Yakni tanoh yang berdebu, makno lahu ghubar. Wak itu. Baginyo, bagi tanoh tu ado ghubar. Apo? Debu-debunyo. Apabilo kito tepuk, pah, bu, yo debu. Bah, yo berdebu. Ha, tu makno syarat tanoh hok kito nok wak tayamum buke air. Ha, buke kapo, buke gandong, buke tepung. Deh, hok nok wak tayamum ni kalu tepung, napok berdebu gak tepung kito tergandong. Kito tepuk, pah, bu, yo nak. Tok seh. Gandong daqiq ataupun kito kato, ha, burru, ha, ataupun gapo burru, gandong, tok leh. Walaupun yo berdebu tapi yo buke tanoh. Ataupun daqiq tepung. Ha, deh, tok leh. Hok noknyo debu tanoh. Ha, hok kito nok wak tayamum. Wa an yakuna turabu, dan bahawso adolah turab, yakni debu tanoh ni, tanoh yang berdebu ni, tahiran, sucilah iyo, iyo debu tanoh. Tengok weh, jange tido. Syarat yang keduonyo, bahawso ado tanoh yang berdebu ni. Ha, tulih bagi tanoh tu, ai lahu ghubar. Baginyo ado debu. Nah, ha, lagi pulo yang tigo, yang keduonyo, syarat keduo, wa an yakuna turabu, dan bahawso adolah debu tanoh saat ni tu, tahiran, suci iyo. Nah, tanoh hok berdebu tu hok kito ambik tu, takdok bercampur, takdok polek ngan tik kucing. Masalah rumoh kito tok polek ngan tik kucing. Tok polek ngan tik serati, tok polek dengan taik aye. Buke tanoh hok cuci kito ambik lek belake, takdok, kito cerak sini ni takdok tik aye, takdok tik kucing. Ataupun mudoh-mudoh bagi kito, tanoh pusu. Kito ambik tanoh pusu, kito mari buh, kito gode-gode, buh dale kain gapo, kain lepah. Ataupun kain subeh, lepah tu kito ayok. Kito kato kok, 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 buh dale kain lepah, ataupun kito deme teruk, nok ambik air maye tok leh, bau mato tok leh keno air maye ni. Kalu ambik air maye deme muko teruk ni, takutnyo mengelok dale ataupun mengelok air. Ha, kito pun ambik tanoh pusu, mako buh dale apo, dale kain lepah ataupun dale kain subeh, kito pun katok kok, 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 kito ayok. Lepah tu kito cedeh neka so ayok, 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 tubik debu tu. Ha, nok hok berdebu tu. Hok berdebu tu, hok kito nok wak gapo? Hok Tuhe kato fatayammamu sa'ida, tanoh sebeloh atah hok berdebu tu. Tapi tanoh tu takdok polek ngan tik aye, takdok bercampur ngan tik serati, takdok bercampur dengan tik kucing. Ha, tu hok kito nok wak tayamum. Ha, deh tu makno tu, wa an yakuna turabu tahiran. Yang ketigo, syarat ketigo, wa alla yakuna, dan bahawso ado, dan bahawso tidok adolah iyo, iyo at-turab, dhamir tok molek tu. Wa alla yakuna, tengok weh, dan bahawso tidok adolah iyo, iyo at-turab ni musta'malan. Baco musta'malan sedak tu. Buke musta'milan, buke mengguno iyo, iyo tanoh dok. Musta'malan, makno tanoh yang tidok diguno lagi. Tak ado. Musta'malan baco ngan isim maf'ul. Tulih luar lah ala sawab bi fathil mimi. Buke bi kasril mim. Makno bahawso tidok ado tanoh hok kito nok pakai kan wak istinja, wak tayamum ni, tanoh tu belum digunokan. Makno tanoh takdok guno lagi. Puan ya? Kito buh dale neka, buh dale neka, lepah tu kito tepuk bah. Kito niat sajo aku mengakak tayamum kerano perharus fardu semaye. Lepah tu tanoh di tange ni, buleh gi wak tayamum? Tok leh lah. Sebab tanoh ni ore panggil sudoh guno. Tak ke? Syarat tanoh kito nok wak tayamum, jange guno lagi. Lepah tu tanoh kito wak pekuk doh, kito tepuk bah tu, yo berdebu naik tu, kito sapu doh muko. Mako tanoh hok lekak di tange kito lagi tu, dio panggil tanoh hok musta'mal. Mako kito retak lu. Ha, retak lu, kerik duo, retak. Tepuk mula. Ha, hok duk tange ni ore panggil turab musta'mal. Ore panggil tanoh debu sudoh diguno. Apabilo tanoh debu sudoh diguno, mako ketiko ni tok harus kito nok tayamum lagi. Makno keno retak lu, tepuk lu. Ha, lepah tu mari pekuk mula. Ha, bekok doh. Ha, sapuh mula. Tu wa alla yakuna musta'malan, baco musta'malan tu. Ha, jange baco musta'milan. Wa alla yukhalitahu. Ha, syarat yang kepak. Dan bahwasa tidak bercampur akan dia. Pasal nak mau suku. Dale tu yo ado doh boh terjemoh yo, tapi kito boh makno kito mudoh. Dan bahwasa tidak bercampur akan dio ni, akan at-turab. Ha, tanoh ni tak ado bercampur akan dio daqiqun, oleh tepung. Ha, tepung debu, tepung jemoh masalah. Pehe dok? Yo gandung tu yo ado gandung, tepung kito royak keda, nok tepung jemoh sikit weh. Ha, dio mato tepung jemoh nok wak apo? Ha, dah yo tahu apo tepung pulok. Ha, jemoh, jemoh apo? Ha, tepung tu tepung jemoh. Ha, jemoh apo? Jemoh pulok. Ha, tu. Nok tepung jemoh weh, nok wak apo? Nok wak goreng ike. Ataupun nok wak goreng ude. Ha, dah. Tepung tu daripado gandung. Kama dio jange bercampur dengan tanoh hok kito nok wak tayamum, gi campur ngan gandung, gi campur dengan tepung debu hok laik-laik tu. Mako kalu tanoh mano gi bercampur dengan tepung dengan gandung, tanoh tu tok leh kito nok wak tayamum, kerano tanoh tu ado bercampuran, tak soh, supo maye. Deh. Wa nahwuhu, dan lainnyo, dan seumpamonyo, seumpamo daqiq. Gapo seumpamo daqiq? Ha, daripado bercampur dengan gandung tu salah satu. Dan seumpamonyo daripado sagang. Gi campur ngan sagang. Biaso ore ngan sagang. Sagang me udak-udak, dio mau wak ngan kertah tu ke, bulak tu ke. Kito sakni tu make baso manih-manih campur ngan nyo deh. Budok la ni kena gi sagang. Kena dok sagang? Ha? Sagang kito pun, ha, buko perah tu, boh dalam mulut, krok, krok, krok. Pas sagang, yo campur ngan nyo, pah tu campur ngan sagang. Pah tu gi campur debu sakni tu ngan sagang. Mako ketiko ni pun tak soh jugo tanoh hok campur ngan sagang ataupun campur dengan tepung. Ha, so, duo, tigo, pak, limo. Ha, pak, pah tu limo. Wa an yaqsidahu, dan bahwasa mengkasaklah ia seorang mutayammim, hu akan dia, akan at-turab, yo keno kasaklah. Tiko tayamum yo keno tepuk tu, sana. Pah, puk, nilai neka ni. Ha, tepuk bah tu. Pah tu dio sakni tu ambik sapu muko niat lah. Sajo aku tayamum ataupun nawaitu tayammuma listibahi fardis solah. Aku bertayamum kerana memperharuskan fardu semaye. Mako tayamum pade nah. Kalu nok semaye fardu, kada fardu. Nok maye sunat pulok, buleh. Dengan tayamum, buleh semaye satu fardu, pah tu sunat kapek waktu tu buleh. Tapi nok gi semaye fardu lain pulok, tak leh. Keno tayamum mula. Tu nok royak tu lemoh bagi tayamum sebab yo buke asal furu'. Kama dio apabilo ja'al gapo, ja'al ma' batalat tayammum. Apabilo date air, mako terbatallah oleh tayamum. Gapo mano? Kito tayamum siap tepuk bah. Cari air situ sini tak dok doh. Pahah le peli tak dok, le berming tak dok, le koloh tak dok. Kito pun tayamum. Bo tayamum tu sudoh nok maye doh. Dio mato, "Hei, air mari doh, air mari doh." Mako apabilo date air, terbatallah tayamum dengan automatik. Dio panggil, iza ja'al ma'u batalat tayammumu. Sebab yo furu'. Apabilo date asal, date hok ore panggil hok pokok, mako tayamum terbatal deh. Ha, terbatal dengan sendiri, tu makno katonyo. Deh. Ha, tu dio deh. Keno niat. Wa an yamsaha. Pertamo rukun dio tu keno kasak. Dan pulo yang keberapo? So, duo, tigo, pak, limo. Deh, ni, ni. Wa an yamsaha. Syaratnyo wa an yamsaha. Dan bahwasa mensapuhlah ia seore. Sapuh mano? Wajhahu, ni rukun pertamo. Sapuh pertamo niat. Yang keduo kito kato yang keenam, bahwasa menyapuhlah ia wajhahu akan muko. Maknonyo keno pukul muko, tepuk muko nah. Bah. Ha, pah tu ambik debu tu, debu tanoh, sapu muko. Ni rukun gapo? Rukun tayamum, sapu muko. Ha, dah sapu sajo aku mengakak tayamum ataupun ku tayamum kerana memperharus semaye, ha, tepuk muko, ni salah satu syarat nok soh semaye, keno sapu muko. Wa yadaihi, dan duo tange. Ha, sapu muko dan duo tange, sapu tange. Ha, tange tu wak rupo dah. Bidarbataini, sapukan muko dan sapukan duo tange, bidarbatai, dengan duo kali pukul. Ha, deh. Dengan tigo, duo kali pukul. Tepuk pertamo, sapu muko. Tepuk yang keduo, sapu tange. Ha, deh. Pah tu, wa an yuzilan najasata. Dan ketujuhnyo, bahawo menghilanglah iyo tayamum ataupun turab ni, an-najasata awwalan, deh. Keno menghile akan najih kali pertamo. Kalu najih ado pado tubuh kito saat ni, kito keno we. Misalnyo kito kecing saat ni tu gapo tu deh. Kalu ado air najih gapo di tubuh kito, keno we dulu dengan tayamum ni. Makno kalu tak menghilekan najih pertamo sekali, makno tayamum kito tak terpakai. Pehe dok ni? Kalu kito nok tayamum, misalnyo ni tange kito ni daroh sajo. Ni daroh. Minyak molek, puok hok jadi patoh tange. Patoh tange, mano anggoto sahih? Kito tu muko sahih. Muluk sahih, tange lek ni sahih, tapi gi balik mutu patoh lek ni. Patoh lek ni pakai belak sekat ni, belak sekat ni. Bomo tu jange dok keno air ni lambat hinggo. Kemudie tange hok patoh ni, makno kato nok basuh tok leh. Ha, nok, pah tu daroh doh, kito nok hile daroh tu. Nok hilangkan daroh baru nok soh tayamum. Kalu daroh bekah dengan kito balik mutu patoh tu, luko tu keno we. Ha, keno menghilangkan akan daroh tu. Ha, keno cuci lu daroh tu. Ha, keno bue lu. Pah tu tayamum hok mano? Tayamum hok ni buke tu. Ha, apobilo yo patoh tange tak leh ambik air semaye, pakai tayamum tu tak pade tu. Tak soh tu. Ingat molek. Puok patoh tange nok misal tu. Kade-kade ore dok pehe lah ni. Yo patoh tange, nok ambik air semaye tak leh, pakai tayamum lah. Pah kok sajo ku tayamum memperharuskan semaye. Pah tu tak dok ambik air semaye. Yo patoh beloh yo. Denga molek. Soh ke dok tayamum? Tak soh. Yo hok nok soh, gano kito gi duk tepi peli, ha, basuh tange lek ni. Lek ni tak leh basuh. Basuh sekat ni buleh basuh. Basuh ni. Sini tak keno basuh ni. Basuh ni. Ha, baki tak ado. Ha, basuh tange lu. Ha, sekada ni buleh basuh. Pah tu, komo. Basuh isap hidung. Basuh muko buleh, basuh. Ha, basuh tigo kali. Pah tu basuh tange ni. Hok ni ore panggil udwun sahih. Ore panggil anggoto yang sehat, yang segar. Lek ni udwun gapo? Udwun alil. Hok ni ore panggil anggoto sakit. Mako anggoto sakit, kito nok basuh tak leh, bomo lare doh, jange dok keno air neh. Pak patoh payoh hinggo. Luko payoh hinggo. Neh, hok ni taruh, ha. Basuh muko siap, basuh lek udwun sahih siap, pah tu sapuh palo siap, pah tu basuh gapo? Basuh kidna, telingo siap, basuh kaki, pah tu hok ni nok basuh tak leh, bomo lare. Ha, kito ambik debu mari, debu tanoh mari, ataupun tanoh yang berdebu buh le neka. Mako kito tepuk. Bah, saat ni, sajo aku bertayamum deh, kerano memperharus semaye. Oh, kali pertamo, bah, tak lu. Mak elek. Tepuk terik duo, ha, sapuh. Ha, sapuh. Ha, buke kato sapuh hok ni sajo, sapuh duo-duo. Ha, mako hok kito tayamum, yo ganti pado anggoto yang sakit tu sajo. Pah tu semaye tu, hok lain soh habih kito basuh belako. Lek ni kito basuh, muko basuh, palo sapuh, telingo sapuh, kaki basuh. Pah ni ganti ngan tayamum. Pah tu misalnyo seore tu gi mati ketiko dio tayamum tu gi mati. Ha, mako hok iyo tayamum ni dikiro dimaafkan oleh syarak, semaye yo tak ado masalah. Ha, tapi kalu yo segar sikit lagi hok yo tayamum tu, makno semaye dio tu, kato kalu kito tayamum keno ngan syarat dio, makno kato tak ado keno qada semaye tu. Deh. Ha, ingat molek tu. Ha, wa an yajtahida fil qiblati qablahu, dan bahawo ijtihadlah iyo tiko nok tayamum ni. Ha, ijtihad fil qiblati. Pado tiko yo nok tayamum, yo keno hadap kiblat weh. Ha, ni kito totok bare ni. Nah, tanoh le neka, tanoh yang berdebu le neka, pah tu ketiko kito nok tayamum, kito keno ijtihad, keno bersungguh, keno curoh tenago dan rago, buke hadap hile. Ha, ni. Ni debu duk lek hile. Tok seh. Debu lek hulu. Tok seh. Debu lek naik tokse, tok lek dape, hadak kiblat. وأن يجتهد في القبلة قبله أي قبل التيمم. Makno sebelum pado yo nok gawak, nok tayamum tu, yo keno bersungguh hadak diri dio kepado kiblat. Jange ke hulu, jange ke hile, jange ke hulu, jange ke naik. Makno hadak kepado kiblat. أي قبله، أي قبل التيمم. Ha, tengok lagi. وأن يكون التيمم. Ha, tengok. Dan yang ke-10. Ha, yang 10, yang kesembilan tu. وأن يكون التيمم. Dan bahawaso adolah tayamum sore ni. Tayamum, أي تيمم المرء ni. Tayamum bagi sore ni bilo? Ha, بعد دخول الوقت. Selepah daripado masuk waktu. Makno kito nok tayamum, nok kato tak rok tayamum, daif dio ni. Nok tayamum belum pado rebe tak leh weh. Ha, tulis situ. Nok tayamum belum pado masuk waktu, belum pado rebe tak leh. Nok tayamum sakni ganti daripado wuduk, kerano dio furuk daripado wuduk, kama dio nok soh bagi tayamum, yakni keno selepah daripado ore aze ataupun masuk waktu. Ore be, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baru kito sipe siak gapo, apo kito sipe siak doh belum pado tu, tanoh yang berdebu, pahu apabilo rebe, baru kito tayamum. Makno kalu kito gi tayamum belum rebe, mako tak soh. Kenapo buleh kato tak soh belum rebe? Kerano tayamum ini ganti daripado wuduk. Kemudian dio daif, dio tu kure, dio sakni tak rok, tak semace wuduk. Adopun wuduk bagi kito ore sihat, bagi kito ore sihat, bagi kito ore sega, nok ambik air semaye belum ore be setengoh je, belum ore be seje, tak ado masalah, kerano yo gagoh. Jange molek. Tapi tayamum tak leh, keno masuk waktu dulu. Lepah tu, وأن تيمم, dan bahawaso tayamum iyo لكل فرض. Makno satu tayamum pakai bagi satu fardu. Tulis dah. Satu tayamum pakai satu fardu. Kalu kito misalnyo, dah kito nok semaye. Semaye isyak ni. Lepah tu kito tayamum bah. Ha, sajo ku tayamum kerano perharus ko semaye isyak. Dah, fardu isyak kerano Allah Taala. Bah terik duo, ha, caro wak, sapu lek ni. Bah terik pertamo, sapu muko, retak lok tu. Dah, ha, tepuk terik duo. Bah. Lepah tu, kito sakni tu sudoh, dah. Sudoh semaye isyak, nok semaye sunat isyak, buleh. Nok semaye tarawih buleh. Tapi nok gi semaye qada pulok, qada isyak hok kito luput pado bule lalu ataupun minggu terlepah. Nok gi semaye fardu qada, buleh dok? Tak leh. Sebab dio kato, وأن تيمم لكل فرض. Bahawaso tayamum seore mutayamim itu bagi tiap-tiap fardu. Maknonyo, yakni satu tayamum buleh guno pakai satu fardu. Satu tayamum buleh pakai satu fardu. Tapi satu tayamum bagi satu fardu, beberapo sunat itu harus. Ataupun tayamum satu bagi satu fardu, bersepakai nge sunat itu harus, ataupun nok wak fardu lain, pasti keno tayamum yang lain. Ya dah? Ha, tengok. Tah, takdir. Mula. Ha, deh. Kito caro tayamum. Ha, tengok. Ha, tayamum dah. Nayuk dah nayuk. Nayuk gak semuo nayuk lah ni. Nayuk. Allahu Akbar. Dok napok apo nayuk weh? Ha, bahaso tayamum. Tayamum ni makno katonyo dah. Ha, kito ambik gapo? Yakni ganti daripado nah. Ha, daripado air semaye. Tengok. Ha, tengok. والأصل, ha, tange molek. والدليل على جواز التيمم بدلا عنه، يعني عن الوضوء. Dek belake dok nera noh. وقوله تعالى. Ha, kito tengok ayat satu kito wi pako-pako yang ni. Wi rekah. فتيمموا صعيدا. Ha, mako hendaklah tayamum oleh kamu, ha, deh, daripada tanoh yang ado baginyo, ha, deh, gapo? Ghubar. Gapo ghubar? Debu. Ha, tanoh ado baginyo debu nah. Debu-debuan. Ha, dan berpasir. Ha, ni tanoh hok kito nok wak tayamum. Nah. Mako tayamum ni ore panggil satu perkaro nah. Ha, iaitu nah satu perkaro yang ganti dari wuduk dan furuk wuduk. Ha, dio tu ore panggil ganti daripado wuduk. Nah, ha, satu perkaro yang ganti pado wuduk. Nah, kemudie kito kato asbab tayamum. Ha, kito kato asbab tayamum. Nok buleh tayamum ganti pado air semaye tu berapo perkaro tengok. Nah, asbab tayamum. Ha, tayamum deh. Salasatun. Ha, tigo perkaro. Ha, asbab tayamum tigo perkaro. Ha, fal sababul awal, sebab yang pertamo gapo dak? Faqdul ma. Ha, nah, luput air. Iaitu nah, luput air dan nah, takdok air pado asal. Ha, dengan berbahasan dengan ijtihad. Ha, ijtihad dan bersungguh-sungguh. Ha, bersungguh-sungguh. Nah, mako tiado, nah, dapak air. Ha, atau ado air. Ha, tetapi ado, ha, di sano, nah, binatang yang buah, yang bekai, seperti harimau. Nah, harimau dan gajoh masalah. Ha, mako menepati takdok air jugok. Ha, mako hukumnyo nah. Hukumnyo nah. Ha, menepati, ha, serupo, ha, takdok air jugok. Ha, haruh tayamum. Ha, haruh tayamum. Nah. Ha, deh. Wassababus sani. Ha, tulih di dah, wi molek. Sababus sani al-maradu. Ha, deh. Pado takdir air doh, tapi makno kato air doh, tapi sore ni sakit. Ha, sakit kuak doh weh, deh, sakit. Marad ni sakit kuak. Ha, tulih molek, sakit kuak. Ha, deh. Seperti, nah, deme pelu. Ha, deme pelu. Ha, panah masuk dale. Ha, masuk dalenyo. Nah. Ha, deh, air doh, tapi haruh tayamum. Mako air ado, ha, di sisinyo. Tetapi haruh tayamum. Ha, tulih molek weh. Ha, sebab duo ore sakit nah. Ha, sebab dio tu sakit kuak, mako haruh dio bertayamum. Ha, deh. Dan pulo as-sababus salis, gapo dio? Ha, deh, gapo dio? Al-ihtiyaju kepada air saat itu kerano nok menghilang. Ha, li atsyi hayawanin muhtaram. Kerano nok menghilangkan gapo dio? Binate yang muhtaram seperti apo? Uto. Ha, deh. Ha, seperti uto masale. Pado demo bogilah uto, lemu, kato gi. Deh. Ha, ni ore panggil asbab tayamum, puco buleh kito tayamum. Ni ore panggil sebab ataupun puco. Ha, puco harus tayamum. Ha, tayamum deh, puco. Dan pulo yang ketigo daripado syarat. Ha, tulih molek, lepah tu gi baco. Syarat tayamum. Ha, mudoh-mudoh ni kito tamboh-tamboh sikit ya. Asyaratun, nah, 10. Ha, 10. Ha, dah. Syarat tayamum yang pertamo. Ha, fasyartul awal gapo dio? Nah. Ha, syarat dulu, gi syarat dulu. Syarat yang pertamo gapo dio? An yakuna biturab walahu ghubar. Ha, nah, bagi tanoh tu dah. Ado debu. Berdebu, ado berdebu. Nah. Ha, wa syartus sani, gapo dio? An yakuna turab Nah. Ha, syarat keduo, sado turab sani tu dio apo? Tahiran. Ha, yakni nah, tanoh tidok capur ha, dengan nah, tahi nah masale. Ha, tahi kucing masale. Nah. Ha, takdok capur tahi kucing. Nah. Ha, syarat yang keempat, ya syarat yang ketigo. Ha, kito wi pakak, wi tamboh-tamboh sikit tu. Wa an yakuna. Nah, baso nah tidok ado tanoh sakni. Musta'malan, baco musta'malan lah. Tanoh nok buat tayamum. Ha, jange gapo? Jange sudoh paka. Jange hok sudoh guno doh. Ha, sudoh guno doh. Ha, tak leh. Nah. Ha, dah. Ha, syarat keempat gapo dio? Nah, syarat keempat tu gapo dio? Baso tidok bercapur. Wa alla yukhalitahu. Gapo dio? Daqiqun, tepung. Wa nahwuhu. Ha, jange bercapur, ha, dengan tanoh itu, nah, ha, tepung gandum. Ha, tepung gandum. Ha, jange tepung gandum, nah, jange. Ha, tak leh, tak soh. Ha, dah, lepah tu, nah. Bahasonyo an yaqsidahu, bahaso keno ado niat. Ha, dah apabilo nah Nok tayamum, ha, denge tanoh keno niat deh. Ha, niat keno. Nawaitu tayammuma, ha, li raf'i gapo? Ha, listibahati, ha, gapo molek? Fardis solah. Ha, ni niat yo ni. Ha, caro nok kito tamboh-tamboh daripado hok kitab tu nok mudoh pehe. Nawaitu tayammuma listibahati fardis solah lillahi ta'ala. Ha, syarat yang kene gapo dio? Ha, syarat kene an yamsaha, nah, wajhahu wa yadai bidarbatain. Ha, duo kali pukul nah. Makno sapu muko, nah tepuk nah. Ha, pertamo, ha, tepuk muko dan duo tange. Ha, tepuk duo tange deh. Ha, tu mudoh-mudoh. Ha, tujuh gapo dio? Nah. Ha, tujuh sakni tu keno menghile najih. An yazila an-najisa. Kalu najih ado pado anggoto, keno hile najih dulu. Ha, makno kato kalu najih doh tak mado tayamum doh. Menghilangkan najih, ha, dulu dari tayamum. Ha, dulu tayamum doh. Ha, wasyartus samin. Ha, gapo dio? Doh. Ha, ialah, nah, an yajtahida fil kiblati, nah. Ha, fil kiblati qablahu, qabla tayammum. Qabla tayammumi. Ha, dah. Belum nok tayamum, nok hadap kiblat weh. Hadap kepado kiblat. Ha, dah syarat yang kesemile. Ha, syarat semile gapo dio? Dah. Ha, iaitu bahaso tayamum tu, an yakuna. Ha, tayamum tu ba'da dukhulil waqti, selepah pado masuk waktu. Adapun semaye, tak masuk waktu buleh ambik semaye. Adapun tayamum tak leh. Al-ashir, gapo dio nah? Gapo dio? Yakni anna tayammuma Ha, dah, likulli fardin. Ha, makno nok, makno tayamum tayamum satu, nah. Buleh pakai satu fardu sajo. Adapun sunat soh. Satu tayamum. Ha, dah. Ha, tu dio. Mako binate yang kito tak ado nok ihram ore semaye dan tinggal semaye, hok ni daripado binate yang tak wajib kito keno ihtiram. Makno kato, kito saat ni tak usah ihtiram, tak ado apo dah. Ha, ore panggil gapo? Nah. Ha, mulahazah sikit. Ha, binate hok kito tak dok nah keno ihtiram. Binate yang tak dok keno ihtiram ataupun ore tak dok itu, satunyo tarikus solah, ore tinggal semaye. Duo, dah. Gapo dio? Dah. Az-zani al-muhsan. Ore ning biaso kecak woti ngan sohe, pah tu gi jatuh zina lagi. Dio biaso bining doh, pah tu gi zina lagi. Mako ore ni pun kito tak dok keno betawa ai, tak dok keno betawa. Deh. Pah tu al-murtaddu, ore jatuh ugamo jadi murtad deh. Ha, yang keempaknyo deh kafir al-harb. Kafir hok duk sere ore Isle, wak zalim ko Isle. Yang kelimo deh, al-kalbu al-aqur, yakni hanying yang bekai dan gilo. Ha, yang keene al-khinzir, babi. Ha, tak wajib kito ihtiram. Ha, tengok. Dah. Ha, kito ambik banyak ni male ni, insya-Allah. Mudah-mudahan, gapo kato ni? Kato dak? Dak. Kato. Ha, tengok sini dah. Ha, kito ambik sikit dah. Ha, perhati dah. Ha, pah tu gi ngapa dah. Ha, kito ngapa pekoh ti, usul duk ngapa dah, nahung duk ngapa dah, nah tengok khulasah bahsut tayammumi. Jadi kesimpule male ni kito nak ambik tayammum. Tayammum daripado tayammama yatayammamu tayammuma, ba tafa'ul. Tayammama yatayammamu masdar tayammuman. Tayammum, ha, daripado masdar tayammama, tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan. Tayammama yatayammamu tayammuman, masdar. Apo tayammum? Yakni kelakue apabilo seore tu guno tanoh yang berdebu ganti daripado wuduk, ore panggil tayammum. Tu ore panggil tayammum ni makno satu perbuate, satu kelakue keadae ganti daripado wuduk, tiko ambik air semaye, tak leh ambik air semaye. Sebab air tak ado. Air semaye kito tahu dah, rukun bagi semaye, fardu bagi ambik air semaye, sittah ni. Yang pertamo niat, yang keduo basuh muko, yang ketigonyo basuh tange, yang keempat sapuh palo, yang kelimonyo basuh kaki, yang keene sapuhnyo gapo? Ha, dio ni tertib. Nah, kemari hok tu ore panggil ambik air semaye. Mako tayammum ni satu kelakue, kito pukul muko satu kali. Pah tu pukulke tange satu kali. Ha, pukul muko bah denge satu tanoh yang berdebu, pah tu ambik tanoh terik duo, sapuh tange. Gane, sapuh tange ki, itu ore panggil rupoe tayammum. Bagi al-mutayammim, seore bertayammum. Kemudie manokoh dalil? Wal aslu wad dalilu ala jawazit tayammumi. Dan asal dan dalil kato harus kito bertayammum badalan anhu, yakni ganti daripadonyo, daripado al-wuduk. Manokoh dalil Allah Taala kato buleh ganti daripado wuduk ialah tayammum ganti pado wuduk? Mano? Wa qauluhu ta'ala, ialah firman Allah Taala, "Fatayammamu sa'ida." Maka hendak bertayammumlah oleh kamu dengan tanah yang berdebu ia. Ha, tanoh yang berdebu, tanoh belah atah, buke kito keno korek tanoh dale, mik tanoh lek dale tu wak tayamum, dak, tanoh hok muko atah tu. Hok belah atah yang berdebu, apabilo kereto brum, bergelung naik deh, berdebu naik deh. Ha, berkabuk tu. Tanoh tu, hok nak tayamum. Kemudie, maka hendak tayamum oleh kamu daripada tanah yang ada baginya ghubar, yakni debu-debu dan berpasir-pasir, iaitu satu ganti daripada wuduk dan furuk wuduk. Ha, sebab kaedah kito, iza ja'al ma'u. Ha, kaedah ni, ni kaedah. Kaedah usul fiqh kata nah, kaedah hari. Ha, deh. Iza ja'al ma'u. Dah. Batalat tayammumu. Ha, kaedah kata, apabila datanglah oleh air, dengan automatik, batalat tayammumu, batallah oleh tayamum sore. Apabila datanglah oleh air, maka batal ketika ni tayamum dengan sendiri. Tak ada kena dok batal, ya batal di. Adapun kalu kita ambik air semaye, datang tanoh tak batal. Misalnya kita ambik air semaye, ada tanoh tepi kita yang berdebu, tak batal. Tapi nak batal semaye dengan ketuk, batal semaye dengan sebab dia gi tepuh, dengan pala zakar dia gi tepuh halqah punggung ataupun tempat buka katok tu batal. Ataupun gi tepuh tino dengan. Adapun tayamum ni, ya batal apabila datang air. Ha, tengok. Asbabut tayammum, asbab tayamum. Tiga. Salasatun. Wak ri dengan jamak kilah. Sebab sahnya salasatun tiga. Sebab asbab puca-puca hok tayamum, fasababul awal faqdul ma. Luput air, iaitu luput air dan tak ada pada asal dengan berbahas-bahas, dengan ijtihad dan bersungguh-sungguh, air tak ada. Cari situ, cari sini, buka pilih, tak ado, le lago kering kote, le kolok kering kote, le berming, tak ado weh, bahas dah, sungguh dah, tak ado, tak ado pada asal. Ataupun kito kato ado air, tetapi ado di sano. Air tu ado di sano nu. Nuh lek sano nu, lek sano hute nu. Dio dale kole ado, tapi sano tu binate yang buah yang bekai. Nok gi ambik sano limo temu gi, teragi tengok kace, ado nga gajoh, ado nga rima, ado nyo kau mung, make mung, pade mung nok gi ambik air, mati dulu. Mako ketiko ni ado air menepak tu supo tak ado air. Buleh jugo sore tu nok tayamum. Sebab ado air tepak yang khauf, tepak yang tertakut, takhwif. Mako ketiko ni tak leh kito nok ambik air semaye. Makno harus memperharus syarak pado kito ambik gawak wuduk. Ganti daripado ambikkan tayamum, ganti daripado wuduk. Was-sababus tsani al-marad. Ore sakit. Sakit kuak weh dio ni. Sebab deme panah, deme pelu, panah muko dale, masuk dale. Tapi ketiko ni ado air. Tapi air tu nok guno tak leh pado dio, takut jadi mudarat. Jadi borak tubuh bade dio. Mako ketiko ni walaupun ado air, menepak tu supo tak ado air. Makno tu nok guno air tak leh. Buleh jugo tayamum. Sebab tigo, ihtiyaju ilaihi li atsyi hayawani muhtaram. Ado air, tapi air tu nok guno untuk nok wi ke uto dio, nok wi kepado kudo dio. Kalu yo gi ambik air semaye, uto tak cukup make, kudo tak cukup make. Mako ketiko ni ado air, supo ngan tak ado air, buleh dio tayamum. Deh, syarat bagi tayamum, nah, 10 syarat. Syarat pertamo, an yakuna biturab, dengan tanoh. Walahu, baginyo bagi turab, ghubar, ado debu-debu dio, berpasir debu, tiko kereto lah, pyah, bu, nah. Ataupun angin mai putar-putar, bu, ha, tu tanoh tu, hok nok wak tayamum tu, tanoh yang berdebu. Yang keduo, an yakuna turab tahiran, wasado tanoh tu suci. Ha, tanoh tu suci. Ha, tanoh tu suci weh. Wa syartu alla yakuna musta'malan. Tanoh kito nok wak guno tu jange paka. Ha, jange kito wak tayamum doh. Kalu kito paka doh tayamum, makno tanoh tu musta'malan. Ha, supo ore panggil tanoh sudoh guno doh. Supo air. Air musta'mal hok tak cukup kolah. Kito nok ambik air semaye pulok tak leh. Kada buleh minum, buleh wak basuh. Tapi nok mengangkatkan hadas wuduk tak leh. Ha, supo jugo ore panggil tanoh hok yang musta'mal doh, hok ni nok guno untuk tayamum tak leh, sebab yo sudoh paka doh. Yang keempat, alla yukhalitahu daqiq. Jange bercampur ngan tanoh tu oleh tepung gandum. Campur ngan gandum, campur ngan tepung, ha, campur ngan sagang masalah, hok ni tak leh. Tanoh ni, pasir ni, tak leh nok wak tayamum. Yang kelimo, boso yo keno kosak. Sajo aku gawa, sajo aku bertayamum kerano mengharuskan fardu wuduk. Dah mana? Nawaitu tayammuma listibahati fardhi salah lillah ta'ala. Tu niat yo. Kalu tak niat, tak sah tayamum. Gi semana? Ambik doh tanoh. Buh dale tengka doh tepuk bah. Tak ado niat apo. Paka dak tayamum? Jawab tu tak paka. Keno kosak, keno niat. Nawaitu at-tayammuma listibahati fardhi salah lillahi ta'ala. Lepas tu, sapuhkan muko, sapuhkan duo tange, sapuh. Tepuk kali pertamo, ha, sapuh hadap kiblat. Tepuk terik duo, sapuh tange. Ha, tu caronyo. Deh, yang ketujuh, boso menghilangkan najis. Kalu najis ado di tubuh, najis ado di zaka, ha, keno we tubik lu bendo tu, nok tayamum. Kalu tak we, tak soh tayamum kito. Ha, deh. Yang kelape, an yajtahida fil qiblati qablahu. Makno ketiko tayamum keno hadap kiblat deh. Yang kesembilan, boso tayamum tu selepah pado masuk waktu. Supo ore daimul hadas. Nok bertayamum, yo tak rok tayamum ni, yo gati. Bendo gati yo tak rok pado hok asal. Hok asal wuduk. Lepas tu gi gati ngan masalah tayamum. Mako tayamum tu nok gi tayamum masuk waktu doh. Deh, tak masuk waktu gi. Ore tak ado be, nok tayamum bele-bele, nanti nok semaye isya, nok tayamum bele-bele, nok semaye zuhur, tak leh. Keno masuk lu waktu. Keno rebe lu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baru buleh kito bertayamum selepah pado masuk waktu. Belum pado masuk waktu, tak soh tayamum. Sebab yo far'ul wuduk. Dio cabange ganti pado wuduk. Yang ke-10, bosonyo tayamum sakni tu, likulli fardin. Tiap-tiap fardu keno tayamum sekali. Tiap-tiap fardu keno tayamum. Tapi nok maye sunat serto fardu tu buleh dak? Misalnyo kito maye isyak ni, kito tayamum. Sajo aku bertayamum memperharuskan fardu isyak, fardu semaye. Maye isyak. Lepas tu nok maye sunat, buleh. Sunat qabliyah isyak, sunat ba'diyah isyak. Tapi kito nok gi wak fardu pulok dah. Ha, tu keno tayamum mula. Bagi tiap-tiap tayamum tu satu fardu sajo. Ha, satu fardu sajo weh deh. Mako ore panggil ore takdok keno ihtira. Hok ni kito takdok keno ihtira, ingat molek. Pertamo puok tinggal semaye. Takdok keno roing dio, takdok keno petawa nasi, tawa air deh. Pah tu ore zina, takdok keno petawa nasi, takdok keno petawa, takdok keno hajok maso rumoh. Dan yang ketigo, ore murtad, jatuh ugamo, dok jugo. Yang keempat, kafir harbi, kafir dok wak kenak ore Isle. Yang kelimo, akan gapo? Anjing yang beke, takdok keno kito wi air, babi gapo, takdok keno wi air deh. Ha, takdok keno ihtira sekat tu lu, kamari kato, wallahu a'lam. Lanjut tu lah. Alhamdulillah, semulo pulok dah. Esok pulok, insya-Allah. Ha, wi luak-luak sikit. Ha, tu dio. Tu dio. Tak kecek esok deh. Apo-apo. Tak wak turun kelik Qure male. Tak ado. Ha, ni kito nok hukum esok. Esok ado hukum. Puok-puok hok tak wak turun Qure tu dok yak nyok kali doh wak kelik Qure ponok kitab ponok deh. Ha, puok ni esok wai kito baco, pah tu stop wah deh, tak leh tubik luar. Nah, pah tu puok sing mutu hari ni. Dok napok apo mato abo ji tak ado. Pai wah, wak yo tahu, wong, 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 rekuk setengah deh. Ha, esok kito nok yak namo pio-pio wah. Pah tu demo stop nok kunci, jange wi tubik. Tai wah wak yo. Parik dio. Demo tok aki pun jauh cerak tu, pio tak ado. Ha. Stop lah, buleh 2 hari nah. Dah mutu tarik tok soh wi. Ore wi molek dok sing mutu doh. Demo tok aki pun jauh sing mutu, buleh mutu kali po kero buleh jago lah. Ha. Ma, ye, piyo-piyo hok deh. Piyo tak ado. Yo tahu tapi to yak esok wah. Ngaleh yak esok. Deh, puok sing mutu, pulah mutu. Ha. Ha, yo mok abo tak napok alih. Abo ibakar eda awak ni. Dok rumoh wi napok awak mau. Oh, sing wak yo tak ado. Wow, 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 potong ore kampung tahu. Selerok ore tepi tu. Manih-manih masalah kok tabok habih tadi. Kito hukum esok. Pah tu, yo tahu tu piyo sing hadap posting tadi. Duo tigo empat tim tu di dok tewah dio lah. Yo tak apo, apo hidup mano tadi. Oh, apo hidup ramai cakap, wong, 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 wong. Boh ya tang, boh, boh. Demo narak, mang narak. Pah tu, nah, kitab awak turun. Jange temu kitab Qure duk tok tafala lagi. Nah, piyo temu Qure, nah, suruh ko cek. Pah tu, kito ambik hukum atah yo. Nah, suruh turun doh Qure gapo, duk selerok ko dak pai pagar boye tu. Bewa yak cekak doh tuo yak, tak karik deh. Ha, kito pegi doh 2 hari wah. Ha, dio tak apo deh. Ha, isok-isok kito yak isok piyo. Namo doh ni tuo tangi doh ni namo ni. Namo kito tengok tuo tak seko ni juruh lah. Di. Tengok supo ulah keramat doh ni. Malaikat. Tengok supo malaikat ah weh. Padu. Supo malaikat turun langit doh sore-sore. Piyo tahu, tak ado turun Qure ni. Deh. Doh namo ni. Mereko hok tok lupo Qure, yo lupo Qure ke yo wak lupo tahu ni. Kalu doh, nok buat luar ni, tinggal Qure kok yo ni. Ha. Demo tadi dio tarik mutu tadi. Napo nok terakik tayar apo tadi? Mujo tak jatuh budak laki merang lu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. اللهم أغننا بالعلم وزينا، أكرمنا بالتقوى. اللهم إنا وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد ونستعين صراط. Ha, tulih esok lah gi baco deh. Ha, wak wi tamboh-tamboh sikit ye tu. Pah tu demo gi baco sendiri lah. Wak wi mudoh baco tu. Deh. Ha, gi wak sendiri. Okey, pado tu male ni. InsyaAllah, insyaAllah.